Good afternoon, everyone. Pini ne chikana vlog abangke lalo je, jo neli hem abirik ke lason. Nanglitum hem ta lason abirik do ma? Jongsi nanglitum hem ta lason abirik do pulo tangte nangpaklang tha dei. Athema lake langmesen abirik a-color mat hedi. Ekdom kechui kam lisi ekdom kelang anta dordelo. Nanglitum hem ta lason abirik do ma? Jongsi ave mate nanglitum eji nangli ning hang pulo tangte nangchohang tame neli ta nangpiji. Athema ne ning thin langme mati di. Anta heloving pulote neli nangpale thekthedet tahai he, bonsitame nangpiji matha nangne. Labang ta birik lo, labang ke angko phrek lang, lake birik bokbok pusi pu tangho dei, lake hala hipi keho asonthot, hipi keho putin nangne, lake birik dei. Sopik an, ne ta cho kecho lo mati di, nanglitum ta chonam ra chotha mate, chui pulote neli hem ta vang tame, neli sitame nangpiji. Jo labang ke akemen lo, lapu abang ta athe dolang sitame neli ke vai o-e lo, isi ansi vai chotpo, athema neli novet kecho ret un-e mati di. Ladak hem atum ta chui, lasi neli abang ke lahai the si vailo jo. Anke akaprek angko laso birik abang ta vaithupo, hipi a-color di, hipi alir, hipi alir lo labang ke jo. Neli hadak kedo adim along kacheponji pu kecho asar chobi damji pulo, lalo jo. Kevailo dei ponpo anke hu Hamren he, ne hem kevang mati di jo, lake choingtung ma nanglitum ta jo. Lapen labang ke sunflower lo dei, arni amir lo, amu hedi ekdom dopik an, apu ta thepikpik, nanglitum ta theklong tahai po di jo lake. Non abang ke arong hedi kekut apor lo mat hedi, angphar do-edet lo dei, an an apu kethe sitame kri-et lo mati di jo. Arong sitame thi-et lo, lasi pini a-vlog abang ke la-an avelo, bye bye.